Audio Jungle. Audio Jungle. Bái ókkol, gorib gonda no hái no loi. Tarare fala hom zolom zeddúr fare sáth de, héndilla manúic hodún tuáñra fúrai felódde, inor maze añárattú beci dil mon hóraf tuáñrar uore. Tuáñra bafdada dile fariba né? Ruáingga 500 bosór foijjonto dec yián loi fare, azadi yián loi fare né sai? Tuáñra endilla gorí táile. Ar añárar maincóre Bangladecor gormentor hosúr di feler, Bangladecor fulicor hosúr di feler. In fulicor Bangladecor hosúr niki in? Beggún añárar háingir fuain inor hosúr noó ni? Añárar beggúnor moksúd de ekkán. Híyan no gorí aró uitare ite marer, hítare ite marer. Zudi haramzadar fuain zaur ókkol, zenakur ókkol, zudi dahañtor boinco ókkol. Tuáñrar mariyaré tuáñra haré bisar de dere, tuáñrar ma nai gaze tuáñra bisar gorí dibolla? Hé? Tuáñrar ma Hasina de giyé goi, ya baf aiccí ya, ya baf ibare ho bosór matá hoi no fari, baf, baf gorí gorí aró. Hé? No bisar no háiye, onor baf hori giyé goi, mori giyé né? Asé né nai, awas uddin na hori giyé goi. O motoma fira gua diyé de, aró suhi baf maze hori añzi giyé goi. Ki zana asé, ki zana ki hinte hoi asé na? Hé? Añárar hode, aró suhi de Allah Akbar marer hode. Añárar hode aró suhi Allah Akbar marer. Ya ar ekde aró suhi fundi fundi aró eddúr tuáñccos. Ya aró suhi tuáñra Allah Akbar di marer buli aró maincóre bisar dor. Hone bisar gorí diyé tuáñrare? Hé? Tor dabuluar foicá hín loi, hé? Zedún zulum goillí gorib gondare de, aró sar fuainore de, hé? Sáth diya fore de aró sare, sáth de aró sure, hé? Aró sure muún tuli loi aró fati gua hono tola boinno, gom gualai, gom gualai. Ya zote ekkán age duwa doro mikke era aró sur mukhalef goror. Te aró sur torare baijjat diri. Te aró sur hotá motá no, torare baijjat buzo naki? Aró sur de híyan nai, amaire Ruáingar manúic baijjat bole, iyan mai tayar bori de. Hé? Te ki buzo, hare bisar dor de? Zalamor fua zalam ókkol. Ó zalam ókkol, hare bisar dor de? Andale dahañt beggún uggúa óita, beggún ettefak óita. ARSA re fúrai félai aitté tuáñra hof furaito. Ya ARSA re bála aní no faror, ARSA re kessú goittéo no dor tuáñra. Tará zolom maze asé de, tará zetará maze tará goille gorer, no goille no gorer, tuáñrattú here kela talliya gorer de. Hé? Tuáñrattú kella here talliya, tuáñra hora ham gorer de. 13 baijjón hore goijjó de, halle goijjó de. Ói, 13 baijjón halle goijjó de, bekkol, ruwa bekkol. Zañra furo no bari. Aw, hodar kosom, añárar mujahidor siyara gun sónai añárar. Mujahidor siyara gun sóiya bazi ókkol, mujahidor siyara gun sóiya, bekkol ókkol siyara gun sóiya. Hé? Hono nuranir mujahid kodi, hín hodi somka foribo ni? Nuraniye, nekkariye, numase, duaye, sówa, hodar kosom, añdare giyo, añdare giyo, mujahid ókkol. Añárar mujahid ókkol añdare bori do, añdarar maze direct serak di tuwa foribo ya, moris fura di tuwa foribo tariya. Hé? Ken naran naran gorí bisar dodde bole, ledar ókkol, tuáñr ledar honnúa? Ói, udir haramzadar fuain zaura ókkol. Tuáñra añárar in social media maze hoiyar bal háriba de na, ki gorí fariba de ere? Tore maze tui uggúa mar, tui uggúa mari fúrai fadde no faros. More maze mi uggúa ARSA r fua maze hoiti, tolla kessú dua goitta dahañt. Tui uggúa fúrai, tui uggúa fúrai hoitam. Tore te maze, tare te maze hoitam. Kessú gorí no fari tui, fira sira háiba de ere, hare bisar dodde, tor mar nai asé ere, tor boiner nai asé. Tor boin zamai asé, tor birir hótin asé, tor birir laf asé ere, tui hare bisar dodde guccutir mira maze. Hé? Udir haramzadar fuain zaura ókkol, udir zaura ókkol. Ó Allah, ó Allah, añára Ruáingga inore hedayet hoóñti dibi de Allah. Ó Allah, hedayet no dile kena, hone ham sóiyi gore, hone ham sóiyi no, thík de beci zano, Allah, inore ki zoldi halak gori fele ar kena, hone uggúa dayer hore kena, zimmagan tuli de ar kena, Allah, hone ekka ham gori bole tui hedayet desen Allah. Har ere de mujahid hoi ere, ó bazi ókkol. Ar zominor maze hodún asé mujahid. E kulti Allahu Akbar ho, kulti Allahu Akbar ho. Itare bole mujahid, itare mujahid. Tare, tare, tara, tara marar diya. Itare Allahu Akbar, itare Allahu Akbar. Ye tuáñra héndilla ari, ar sufi manle tuáñra Allahu Akbar, nobicire manle Allahu Akbar, ere mujahid hara hoitam tuáñra ara. Udir biyakkolor fuain ókkol hotti. Tuáñra baddada biri mujahid goijjó na, baddada biri jihad goijjó na, halar fuain. Ki buzor de ere? Udir fura hodda, udir fura hodda. Ki buzor de? Tor boner nang nobi son hoddurot hobor gan zana asé ki nai zana nai. Odo, odo ko maze ki mari felaiye na hono bazi do hoiya dirati. Ki asé social media maze annu aiye. Alar fuain hin tuáñra no hunaiye biyakkol ókkol. Zanakur fuain, zanakur ókkol hottin. Hé? ARSA kensar biyaram. ARSA tare añára ham gorí no fariyum. ARSA ham gorí no farile, ARSA tare ham gorí no farile, ARSA re fura fele bole kucíc goró nai, añára gorí no faror. ARSA re furai feli faittá, tuáñra hof furaito, to tuáñra mone samone dahati gorí faittá. Hé? RSO hoiyé no ni, añára bade honó tondin tái no faribó. Te endilla tará kucíc gorí tuáñrare furai de. Atikka 10 bosór, 1 mac bade ekzon mari felibó, 10 din bade ekzon mari felibó. Ar RSO r ham yián, tuáñra tarare monti di di aró dai boinno, ya tarar mukálef zoto solor, ya tuáñrare mari diri. Ítara buzurgor uore maribó. Aijja uggúa furissa uggúa zodi añára Rohingyalla ham goittó aiyér hoile, zongolot goli ham goré hoile, hítara laf fare, híbar laf fare, híbar uore RSO mari felibó. Buijjó né? Ítara ki, ítara bor zalem ókkol, bor dahait ókkol Rohingyar. E tarar duara añára Rohingya eddur fissá gelam boi de. Tarar duara añára eddur luksan gelam boi de. Aró hoóde Ataullah Jununi hoóde, decán hoóde, tui start gorí hoóde, uddá di félaiye, tui start gorí hoóde, decán hoóde, háli gorí félaiye. Uddúre biyakkolor fuain.